ouvert les portes avant d'ouvrir les bras, préparer la fête avant même d'espérer l'amour. On a cru que le football suffisait à traduire les silences anciens, à réparer les malentendus du continent. On a cru, simplement. On a tout donné, sans compter, sans calcul. Et pourtant quelque chose s'est brisé dans le regard. On a tout donné pour l'Afrique d'abord, mais l'écho n'a pas répondu comme on l'attendait. On a tout donné et on n'a pas compris. On a dressé des stades comme on élève des cathédrales, avec la patience des bâtisseurs et la foi des jours longs. Du béton, oui, mais surtout des promesses, des sièges pour les rêves, des pelouses pour l'histoire, pensant que la beauté calme toujours les colères. On a veillé la nuit, protégé chaque pas, sécurisé les rues comme on protège une maison pleine. Aucune peur, aucun mur invisible, juste l'idée naïve que la confiance était encore une langue commune. Les routes ont relié plus que des villes, les aéroports ont rapproché des mémoires dispersées. Gare, pont, lumière, tout disait: venez, ceci est aussi chez vous, sans demander le passeport émotionnel. On a offert des hôtels trop grands pour nos propres nuits, des chambres pleines d'attention silencieuse. On a voulu le confort comme langage, le soin comme diplomatie, la dignité comme protocole. On a souri avant de comprendre, accueilli avant de juger, le civisme comme réflexe, l'hospitalité comme héritage, parce que chez nous, recevoir est une manière d'exister. On a tout donné sans demander d'applaudissements, sans exiger d'amour en retour. On a tout donné pour l'Afrique d'abord, et pourtant les visages se sont durcis. On a tout donné et on n'a pas compris. Puis sont venues les réactions lourdes, inattendues, presque étrangères, des mots plus froids que l'hiver, des soupçons à la place des chants, comme si réussir était devenu une offense. On a vu la jalousie se déguiser en morale, le doute se faire accusation. Non pas contre ce qu'on faisait, mais contre ce qu'on devenait. Et cela, personne ne l'avait anticipé. Peut-être est-ce la peur du décrochage, cette angoisse muette de rester derrière le train. Quand l'un avance, l'autre croit perdre, comme si le progrès n'était pas partageable, comme si l'espoir avait un quota. On n'a rien compris parce qu'on ne voulait pas comprendre ça, que parfois la réussite dérange plus que l'échec, qu'elle rappelle ce que l'on n'a pas fait, ce que l'on a remis à demain, ce que l'on a laissé s'user. Alors on est resté là, digne mais meurtri, pas en colère, juste fatigué, à se demander quand aimer l'Afrique deviendra un geste simple, sans procès, sans soupçon, sans rancune.
On a tout donné et on donnerait encore. Parce que renoncer ne nous ressemble pas. On a tout donné pour l'Afrique d'abord, même si l'amour n'a pas suivi le même chemin. On a tout donné et malgré tout on continue.